临近圣诞和新年，印尼铁路公司表示，火车票尚未售罄。为应对节假期间增加的返乡人流量，该公司提供了736506张车票，截至22日，已售出约270000张车票，其中80%的消费者选择从22日至31日出发。印尼铁路公司雅加达第一运输区公关主任伊娃开鲁尼莎呼吁乘客遵守卫生防疫规定，尤其是注意关于疫苗接种相关条例。如果未能满足疫苗接种条件，乘客则不得继续乘坐火车，并被要求取消车票。Nah, untuk aturan vaksin sendiri saat ini untuk usia 18 tahun ke atas itu sudah wajib divaksin booster atau vaksin ketiga. Sementara usia 13 sampai dengan 17 tahun itu mereka sudah wajib divaksin kedua. Dan untuk usia 6 sampai dengan 12 tahun ini baru diberlakukan ya. Jadi perlu diperhatikan untuk usia 6 sampai dengan 12 tahun ini jika belum divaksin tetap diperkenankan untuk melakukan perjalanan. Asalkan memiliki surat keterangan dari puskesmas atau faskes. Atau jika surat tersebut tidak ada, tetap bisa melakukan perjalanan selama didampingi oleh orang tua yang memenuhi persyaratan vaksin booster tadi. Kami tetap menerapkan kewajiban seluruh pengguna jasa untuk menggunakan masker dan kita juga tetap melakukan pemeriksaan suhu tubuh. 一些乘客表示，他们选择乘坐火车原因是因为价格实惠、更舒适，且可以在旅途中欣赏风景。乘客们还为这次旅行准备了食物和饮料等。乘客表示，因已接种了疫苗，因此他们对疫情也不再像此前一样担忧。他们也承诺将继续遵守卫生防疫规定。Ada pakaian ya, nasi labu, jajan-jajan, semuanya dibawa, biar di kereta nggak beli. Dan tentu kami menyiapkan dari rumah terlebih dahulu, cemilan atau makanan-makanan ringan lah, yang bisa kita konsumsi selama perjalanan.Pertimbangan COVID, menurut saya sih enggak ya, karena sudah vaksin juga. Kalau menurut saya, kalau sudah vaksin, sudah aman juga, boleh pergi-pergi asalkan menerapkan protokol kesehatan juga. 此外，根据印尼铁路公司车票销售数据，返乡人流高峰期是在12月23日，其中销售最多车票的目的地是日惹、梭罗、三宝垄、普和加多、直格市。库托阿卓、泗水、马郎、莫利芬、金里汶及万隆。对此，伊娃称火车公司也做了相关应对措施，包括增加18至20个车厢，增加600名印尼国家军队以及印尼警察局安全工作人员进行安保工作，以及增加客户服务人员。他补充说，火车公司员工都已经接受了药物检测，且都呈阴性。火车公司保证员工的健康状况良好，无人使用非法药物。伊娃表示，民众可通过 Gai Access 应用程序或通过官方的在线售票代理了解车票的相关情况。美东新闻记者刘佩文、Augustine Lawrence 采访报道。